fod i'r un o'r metalod tryma, a dyna pan mae o ar ôl, diolch yn cael ei olchi, nag yn cael ei wisgo fel hyar neu glwm, mae o'n dal yma am y canrifodd. Oes, mae yna lot o air ar hyd yr afon yma dy hwn. Wedi olchi oedd ar y mynyddodd fan yr oeso. Yna milodd o'r blynyddoedd sydd wedi bod. Oedd o'n dal yn y cracia'r crafasus yma, yn y gwylod mae cywchio. Mae yna air reit dde yma dy hwn. Mae'n bitis a mae fwy o un dar i ôl o. A gwneud rhyw werth efo fo. Adfeddigenaethau ar rhywbeth felly. Mae o beth anodd iawn o da hyd iddo fo. Mae'n debyg bod y bod mawr wedi bod digon doeth. Sa o'n hawdd i gael, os yna ddim i gael at y cenedlaethau nesaf sydd i ddwan. Oes te, mae yna ddigon yn fadas ar wan i wneud bodrwy. Oes eisiau fawr da chweld i gwneud ti. Ond arwydd yn unig yw'r air yn yr afonydd, arwydd o bale daeth y cyfoeth. Mae'n rhaid mynd ar ei ôl o dan y ddeiar, ac un o lawer o'r cloddfeydd a gwrwyd tua canol y ganrif diwethaf oedd y clogau, ger y bont ddyn. Mae ar dir Jack Williams a bu ef a'i dad a'i dad cu yn gweithio ono. Mae atgofion Jack yn fara menyn i fardd fel W.D. Williams. Wel, rhyw drain ag ysgas mas a'i medd yn ei eraill hefyd mawredd felly dwi'n weld yma rwan. Ond nid dyna sa'ch chi'n dweud ar droed y ganrif. Oedd hi'n o wahanol. Oedd wir.